Hola, en el video de hoy vamos a hacer un unboxing. Creo que así se dice, ¿no? La cosa la encontré. Uy, esperen que agarre algo para hacer. Digo, agarrar el selfie, me equivoqué. Solo voy a hacer un paso. Entonces, quick push. Video rápido. Y tiene pilas, pero es como un juguito. Aunque hay algo malo. Uno no funciona. Miren. Para que lo viste. ¿Ven? Entonces, ¿no? ¿Qué es esto? Una carita feliz. Ay, no. Nada, ese video de hoy,